Cai malih ngakul di carik né. Kata kabelar saja, Cai. Liu, liu ngakul aja, liu. Liu sambil ngakul. Berarti ia ngajang, Bro. Cai ngajang ngakul di carik liu. Ah, ada yang ada ngakul. Wah, kata kau sak banyak pada nana. Nah, nah, lo. Amun jadi, bung jadi pokokan lah. Man, ngakul lali lah. Nah, nah, beli setuju, beli setuju. Jadi yang sadar. Awalnya, lah, ngakul segala macam, yang enak nyai ya. Kokokan. Kokokan lah. Bani kokokan. Men coba telah kakule. Puri kokokan borang pelece. Mancing aja nih bulan bahasa. Bulan bahasa ngambil demo Jagra Hita Samasta tuh baca tuh. Coba deh. Apa artinya? Apa artinya? Itu wah, ini orang pelupusan tuh. Apa? Penyeimbang alam. Oh, seimbang alame, cik ai. Orang pelece. Tuh, jadi ada akul. Bosok akule, pokoknya ngama. Bang kucing, babin subur kadang-kadang padin pele. Cik ada kak ai. Oke. Kok kan mana ke situ? Nah, yang jadi bulan mah. Nah, yang yang mulai main yang. Cacak budaya mumbung, anyang banyak mumbung, nyanyi ini nah. Dah, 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 dah. Kengken contohannya. Ini nyanyi banyak Inggris nih. Nah. Nyanyi balik ini. Nah. Ini banyak mumbung nih. Nah, soalnya sing nama kerja ngerti bahasa bubung. Oh, translate maksudnya. Ya, nah, nah. Oke, oke. Ini, ini, makan. Eat. Ngajeng. Ngamah. Boleh ngamah. Boleh ngamah. Kata kasar saja. Kasar tuh. Ini, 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 ini. Mantet. Boleh mantet. Boleh mantet. Kata kabuin ngasar. Mana apa, Dot? Tuh, ane lenan. Ane lenan. Tuh, dua nawa. Nah. Nah, nah. Skip, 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 skip. Apa? Be ame. Ame main. Pop. Makoratan. Nih. Mencret. Mana mencret? Boleh mencret. Men tuh nak luak, men. Mana nak luak, men tuh nak muani. Men, men, nak muani. Men, nak luak, men. Tingali nak di WC-WC tuh, men, untuk laki-laki. Lamun ladies, untuk perempuan. Tuh kan di WC. Tuh kan di WC. Nah, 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 amun sing ngencit nake. Boleh ngencit. Pun ngencit. Kata jelas saja. Kenapa, Dot? Nah, nah, ini. Mandi, apa ini, ini? Get shower. Manjus. Makerem. Mana makerem? Kata kau makerem. Mana apa? Sudah lo, udah lo. Ibi kan cek ke tukade yo. Ah. Lo mau takon lo. Ci ibi ngudiang ke tukade? Makerem. Man, lah bener lo makerem, oh. Nah, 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 nah. Ini kan ini baju. Change dress. Sama ini, nenek. Masalin. Ngelus, ngelus baju. Jaluk baju. Nah, baju kan tuh. Lengah, cai. Tuh mana ci jalan lengah? Eh, nen. Ibi memen pleng orang. Plar, ci ba masalinan. Ini pleng apa? Konden me. Orang ini pleng. Jani balakar masalinan, ini pleng. Maksud ci dia? Sing, sing, kene lu. Mara, saluk cibin baju nene. Eh, kene pleng. Baju baru nak saluk, tak ada lama bin saluk. Nah. Nah, orang nak orang. Nah, nah, bahasa, depannya jangan yang budaya Bali. Yono aneh, bilang lontar. Nulis Bali. Magending Bali. Nulis aksara Bali. Ini ada muniki namun tidak ngibur, yang nak ikut kontes asa ulangan. Tunas ampura. Om Santi, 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 Om. Nih. Kesup aja. Dijajah. Inggih, Ida Dané sareng sami, sané mangkin jagi kalanturang antuk sané pinih kajantosang, inggih punika acara panguntat sané kadagingin antuk pauninga sané polih jayanti, manut wilangan dané para panureksa. Kapertama, wimbakara magending Bali. Jayanti kapertama, kapolihang olih Ni Putu Santi Sanjiwani, Banjar Adat Puseh. Jayanti kaping kalih, kapolihang olih Ni Komang Rasti Dewi, saking Banjar Adat Madya. Jayanti kaping tiga, kapolihang olih Ni Wayan Sri Rahayu, saking Banjar Adat Sega. Majeng ring para jayanti wimbakara magending Bali, mangda ngambil genah ring panggung, tur nunas sueca ledang majeng ring dané Bapak Dauh, mangda nyukserahang hadiah ring para jayanti. Inggih, makoplok malih pisan. Wayan Sri Rahayu, duaning dane kari makarya nggih. Banjar Sega. Inggih sareng sami mangda makoblok malih pisan. Inggih, kaping kalih, wimbakara masatua Bali. Jayanti kapertama kapolihang olih Ni Kadek Juliantari, Puseh. Jayanti kaping kalih kapolihang olih Ni Komang Ayu Setiari, Banjar Adat Dharma Laksana. Jayanti kaping tiga kapolihang olih Ni Putu Metriani, Banjar Adat Samuh. Majeng ring para Jayanti Wimbakara, teruna-teruni Bugbug mangda mengambil genah ring panggung. Tur tiang nunas majeng ring dane Bapak Nggih, tur titiang nunas majeng ring Bapak Tawi, mangda nyukserahang hadiah ring para Jayanti. Inggih kaping tiga, Wimbakara Pidarta Bali. Jayanti kapertama, kapolihang olih Ni Kadek Sinta Ayuni Dwi Kusuma, saking Dukuh Tengah. Jayanti kaping kalih, kapolihang olih I Wayan Agus Eka Putra, saking Dukuh Tengah. Jayanti kaping tiga, kapolihang olih Ni Kadek Grace Pernita, saking Bancingah. Majeng ring para Jayanti Wimbakara Pidarta Bali, mangda ngambil genah ring panggung. Tur titiang nunas majeng ring dane Bapak Nyoman Sujana, mangda nyukserahang pramana patra ring para Jayanti. Inggih, selanturnyane kaping pat, Wimbakara nyalin aksara Bali pantaraning alit-alit SD. Jayanti kapertama. Inggih. Inggih, kaping empat, Wimbakara nyurat lontar. Inggih, Jayanti kapertama, kapolihang olih I Wayan Pito Adrian, saking Banjar Adat Puseh. Jayanti kaping kalih, kapolihang olih Ni Wayan Santi Arianti, saking Bancingah. Jayanti kaping tiga, kapolihang olih Ni Komang Rosita Handayani, saking Celuk Kauh. Mangda majeng ring Pari Jayanti Wimbakara nyalin, nyurat lontar, mangda ngambil genah ring panggung. Tur tiang nunas majeng ring Dane Manggala Prawartaka, mangda nyukserahang praman patra ring Pari Jayanti. Jayantika pertama, I Wayan Pito Adrian, saking Banjar Adat Puseh. Inggih, selanturnyane. Kaping lima, wimbakara nyalin aksara Bali pantaraning alit-alit SD. Jayanti kapertama kapolihang olih I Ketut Sandi Jaya Widya Sastra, SD Negeri 6 Bugbug. Jayanti kaping kalih kapolihang olih I Komang Adi Suryadana saking SD Negeri 7 Bugbug. Jayanti kaping tiga kapolihang olih Gede Radika Arsiananta saking SD Negeri 7 Bugbug. Majeng ring para Jayanti, mangda ngambil genah ring panggung. Tur titiang nunas majeng ring dane kelihan Desa Adat Bugbug utawi sane ngangganin Jero Gede Suteja, mangda nyukserahang pramana patra ring para Jayanti. Pramana Patra, Jero Presiden. Untuk kéné, juri, menurut. Oh, ini, ini. Tiga. Inggih, selanturnyané. Panyukserahan Pramana Patra majeng ring para panureksa. Majeng ring para panureksa sami mangda suéca ledang munggah ring panggung. Titiang nunas majeng ring dané kelihan Désa Adat Bugbug utawi sané ngangganin Jero Gedé Sutéja, mangda suéca ledang nyukserahang Pramana Patra. Inggih, duaning sami acara sampun kamargiang sané nglintang. Sané mangkin kalanturang antuk acara sané kaping untat, inggih punika pamuput utawi panguntat sané macihna sakancan parikrama Bulan Bahasa Bali Désa Adat Bugbug sané kaping nem sampun kapuputang. Titiang pinaka ngangganin prawartaka utawi panitia sami ngaturang suksma banget majeng ring sapangrauh Ida Dané lan para atiti sareng sami sané sampun ngamiletin acara puniki. Punika taler geng rena sinampura atur titiang, yéning wénten sané nénten manut ring kayun, ring angga Ida Dané sareng sami, minab wénten sané kirang antuk panyembrama. Anggah ungguh basa lan parilaksana titiang nunas geng rena sinampura. Maka panguntat acara puniki puputang titiang antuk ngaturang paramasanti. Om Santi, Santi, Santi. Antuk arsa ulangun, mangda ngambil genah ring arep jagi foto bersama.